Tuni hin KGV, Kuki Gospel Voice Team ti hi eiho nam sunga, Kuki nam sunga hi adeh a hi KGV, Kuki Gospel Voice Team North East India ti hi mi tamtah in ihet diu jong katahsan in. Hiche hin, ichan gei ham khat na, Pathen vahchoina lama eiho nam sunga ichan gei ham khat na pan ana la a. Tunia hi, hiche KGV Kuki Gospel Voice Team Director, Pu Reverend D Angel toh kihoulimna chomcha ina nei diu ahin. Tun, amasapen in Pa Pathen thangvahna na. Chuteng le, hitabanga kihoulim thei um jin nang chunga kipa thu kasei in, chuteng le, welcome kahin bol e, na. Na chanchin thu hi na, khatvei in seipeh thei diu em? Kei hi kapen kum chu 1931 na kana pen ahi. Ahin, kaneo a pat na hi Pathen vahchoi la kum 5 kahi a pat na kahin sah pat na ta. Acha. Cha chu kahung hung a, association, convention ho a jong la kahin sahpeh ana. Manipur, Assam, Nagaland, muntina Jubilee kiti ho, khompi kiti jouse kana jao louna umlou. Acha, acha. 1953 a jong chu Kuki pumpi KBA nahi laiya chu. Chang chu khompi a la kana sah ata. Competition a kana jao pan. Hita chu hinkho kahin man, kahin man a. Vahchoi la kahin sah dol seh seh chu ga kisei le. Hita chu houbung sung, khompi sunga competition a kana jao jong le na. Changla kiten ho jenga jong hi. First kahi lou le second kahi teitei. Acha, acha. Prize mu louva kana um kha lou. Hita chu kahung che, kahung che a. Ale, All India Radio a na kahin toh jou va hi. Cha jong hi musician post a dinga hi, mi ana um lou jeh a chu. Mi hon la ga record no in ti va na. Cha chu audition form in lahpeh uva. Cha chu audition kana bol chu. Kana bol a chu, chi khanga chu guitar kichoi a um lou lai na. Acha. Guitar khat hi kana kipu a. Audition a chu kache chu. La kasah chu All India Radio official jouse chu kikhom uva. Kala sah ka guitar peh chu kidang jong asah uva, ei chu ti ven. Hicha kona chu la sah ding seh talou va, ama hi All India Radio, All Tribal Music a, ama hi pansah ding hi. Ati uva, eina pansah uva. Hiche khanga chu 75 hi tolop kana san chu. Amasapen a, 75 kana san vanga chu, kaji kacha ho kahin khoukhah thei thou chu. Hita kahung che, kahung che le. Akhon khon na hi, All India Radio a na kahin toh jou va hi. Kuki Gospel Voice Team hi lamkai dinga ahin tem uva. Cha chu kana pan a, 1941 a, hita chu kahung kihou pan uva. Team hi kahin phu pan uva. Hita chu kihung kihung a. Adeh deh a chu khanga chu gramophone record jong khu eimiten na kibol kha lou na. Tua nasei khat chu hin thu, na thu hin panlha ta ding leng na. Kuki Gospel Voice Team hi 1941 a hung kiphutdoh dan ham? 44. 1944 doh na. Oh. Acha, acha. 44 la hung kiphut na. Akiphutdoh kum mong mong chu. Oh, oh. Cha kona chu hung kiche, hung kiche a. Kei kahung pan a hi muntina tour kahin bol uva. North East pumpi seh louva. A foreign country a jong, Indonesia, Jakarta, Singapore kiti ho a jong team kana che uva na. La jong kana sa uva. Cha chu thupi a chu speaker khat kana pui uva. Reverend Dino Touthang kana pui uva, ta kana kalson uva. Chule ahung kiphu a kona hi eimite seh ahilouva, Naga sunga tribe 16 lang uma. Tribe jouse jong kana chot nu ta. Muntin hi kana chot nuva. Manipur lang, Moreh lang, Burma geiya. Hita chu khompi a jong kana che uva, hita chu hung kiche che a. Vahchoi la chu kin sapeh ahi a. Hita chu hinkho kin manga. Tukum hi kum 50 lhinna hung hita. Hia hi Jubilee jong ana kigong a. Tukum sunga dinga. Tarik 14, January 14 hi Jubilee kiphudohna nikho kum 50 lhinna hin kimang go ta chu. Hicha team hung kiphu a pat na hi Assam lang jong ana kichon a, muntin ana kichon a. Tengle tua bou kimang ta a, audio cassette na. Audio cassette jong hi volume ko gei kana bol u. Dimapur, tengle Imphal, Mizoram, Autobahn na recording ni vei thum vei lang ana kiche a. Adang chu Dimapur, ahilouleh phai sunga ana kibol a. Churachandpur a jong ana kibol a. Hita chun kibol a. Chua phat hung che hung che a. Long play record jong hin kibol kit na. Long play record jong hi EP kiti extended play. Aneopa khu na. Aneopa khu kana bol uva Guwahati a. Chujouva long play record alenpa khu. 1979 a khatvei kana bol uva, Calcutta HMV, His Master Voice Company. Chua 1981 a Calcutta mama chu long play ani channa kana bol kit nauva. Hicha long play ahung kilhadoh a hi Kuki Gospel Voice ahilouleh Pathen vahchoina la hi muntina hung kithethang a na. Audio cassette seh ahilouva long play a kona mihem tamtah in Kuki Gospel Voice ipi ham ti ahin het pat uva. Hicha Pathen na kihin tong hi a. Chutile, tua nasei dan. Ale nam sunga, Kuki nam sunga dinga long play a record bol masapen jong KGV hi ding. KGV bol, dang in bol lou lai. Eimi sunga, Kuki nam sunga long play bol um khalou. KGV bol chu ana kihin alai a na. Ale recording hi, eiho state phai sunga na um lou ham, ibola Calcutta lang peh a na bol lou ham? Hicha chu phai sunga bolna um lou. Even Guwahati a jong um nailou na. Guwahati a chu lo, extended play neopa chu. Guwahati a kana bol. Guwahati jong chu Calcutta His Master Voice Company branch hi chu. Acha, acha. Hia chu Guwahati a neopa chu kana bol uva. Cha chu alenpa chu ahile long play pa chu Calcutta ni vei ana kibol a na. Chule chu record na kibol hi, eimi ho lah seh hilou. Naga ho lah mun chom chom a, foreign geiya jong hung kilha chu. Mun tina hung kilha a. Acha, acha. Kuki Gospel Voice hung popular na chu, chu ho a kon chu hung hi peh a. Acha, acha, acha. Pame. Tunin, sopite ho, u le naote ho, tua director pun ahin sei chu, long play record kiti chu, ahe khalou jong um mai thei hin khangthah te ho dih dih chun. Kihe khalou dih hin, ahi ngel in jong ana kimu kha tapon, ahinla long play tia gasei dinga chu, eiho film i vet teng uleh, CD round a alen tah e tia kilha la, kilha jiu. Hiche ho khang a pat a khu, KGV team hin, Kuki Gospel Voice team hin record ana bol a, la ana khum pan ahitai ti chu. Nam sunga dinga, la khum masapen, studio lut masapen KGV team ahi ti chu. I ga phondoh hin. Tin tuna banin ga chil cha kit le hen. Ahile, pu tua hi KGV member ho hi, na, member ho hi, hoilai lai ahilou le, ipi ipi denomination ahilou le, hoilai lai ho, itobang mi ho chu KGV member a na lau ham? Eiho lah hi, ga het dinga mission chom chom kima chu na. Ahivang Kuki Gospel Voice kiti hi nam sunga kikiloi, nam mina kikiloi hi a chu. Koi denomination jong le, i nam mi popo chu, Pakai lenggam a, Acha, acha. Pang nom ho chu kipansah jeng a. Tia chu thanom nom pan kila a. Chule, nga het ding khat chu kipa um tah khat chu, hichea kona hi khangthah ho Pathen Bible ahin sim uva na. Acha. Tua hi pastor tamtah um ta chu KGV a kona. America geiya pastor ki um ta chu. Kuki. Ale, hiche KGV team a pat a houlha chan a tong hetthei dol ho chu khat le ni nahin minphah thei dem KGV? Tua America pastor a um pa jong hi Konkhogin. Acha, acha. Haokip ya. Ama team sunga secretary jong ana toh ana. Cha Bible ahin sim a. Tua America geiya pastor geiya na atoh ta. Chuteng le, ga kisei sei le, Reverend tua, Reverend hita, KBC a pastor a nam, Paojangam. Acha. Haokip ma jong hija. Chuteng le, Reverend Thangsei. Tua KBC a worker nalai a. Chuteng le Reverend Onkhu. Acha. Haokip ma jong. Tua KBC sunga natong hija mission a. Chuteng le Reverend Thanglun ama jong. Chongthu. Ho natong a panga na. Chuteng Reverend Sekam. Acha. Dimngel ama jong. Team a kona Bible hin sim a mission natong hija. Chuteng Reverend Letkhodin ama jong. Dimngel ama jong hija na. Chuteng le, tua Reverend api tauva Pastor Sehboi jong hija. Acha. Chuteng le, tua KCC a Pastor a pangthah khat Haopu. Acha, acha. Pastor Haopu. Khongsai ama jong team a kona Bible hin simdoh hija na. Chuteng le numei lah a jong khat ana um a Phalkho. Eimi lah a, numei lah a, theology masapen jong ana hija. Ama chu team a kah lah le speaker a namdang ho lah a kache teng le. Speaker a pang hija na. Acha, acha. Chuteng le adang dang jong. Pastor a hung pangdoh hi tam a chu. Oh, oh, oh. Chule tutu a jong Bible sim a mi gamdang a um jong mi ijat ham khat chu um a chu. Hia Kuki Gospel Voice Team hi khangthah te hinkho semna khat jong hija. Chuteng le ho natoh, lhacha natohna langa jong machal tah ana hi uva na. Acha, acha. Chu hi Pathen phattheina boh chu. Akipa um e le na, pu na. Tua isei dan chu tile, KGV, Kuki Gospel Voice Team hin, koi hou le bih akhan pon, koi denomination akhan pon, na. Hiche hi Pakai lenggam a dinga natong nom jouse chu welcome hi ti ne, na. Welcome hi, na. Kipa um e chun hitabang hi kingaicha hi nam sunga dinga. Ahile, tun abanin kaga doh nom chu. Kuki Gospel Voice Team hi, tua hi, ahung lhung ding date, 14 January 2024 le Jubilee man ding ti chu na. Hiche Jubilee hi, ipi Jubilee ham, ahilou le iti nagon uvem khatvei in seipeh tin. Hiche hi Kuki Gospel Voice hung kiphu a pat na kum 50 lhinna kigong hi a na. Acha, acha. Kum 50 lhinna Golden Jubilee kigong hi a. Hiche a jong hi masang peh a na pang lui lui ho jong pan ahin lah chu ta hi. Acha. Oh, Jubilee manna dinga hi, la ji la jong hung uva na. Pastor ho jong mun mun a, mission mission a, pastor ho jouse jong ta thanom tah a pan ahin lah chu ta hi. Hiche Jubilee a dinga hi, kipa um tah chu. Hichun ipi avetsah ti le, kipumkhatna. Houthua nang kei kiti umlou, avetsahna khat jong chu. Hia chu KGV ana kibol a pat na ana kidoi chu hile. Mission a chom chom na hi phat uva hi khangthah hon kiloikhom thei talou na. Achu hi kana vet le, kana pohnat jeh a chu. Atil tah chu KGV Manipur ana ti uva. Mi li ana kiloi u chu. Achu amaho ache jou lou phat na chu kei hin tem uva. Kei kapan a ahile, KGV Manipur theilou ding. Nam min a i kiloikhom diu, Kuki pumpi a, hou jong koima hou jong thet umlou ding. Nam min a kiloikhom nei ding chu chu, nanop diu le pang nang kati kana ti chu. Napan pou le nang deidei chu jing hen tia, kana pan chu. Tua hi kum 50 hung hi ding ta chu. Acha, acha. Ale. Pathen phattheiboh kichanna khat chu. Tun abana kaga doh nom chu hile. KGV hin outside Manipur, outside North East na. North East ti talou a, mun dang dang a hoilai lai a nana che kha uvem? Chu chu le, adeh a, eimi sung tilou a hi. Namdang ho lah a jong kiha che chu. Naga ho lah a jeng a tribe 16 um a na. Naga lah tribe jouse ana kichon ta chu. Agam agam a na. Bol ma side dinga Moreh side na Nampolong. Nampolong sunga eimi kiloikhom pheive um a chu. Amaho chun association khat, khompi khat bol chu Nampolong a. Chang chu lasa in akou na. Kana che uva, pan kana la u chu. Chuteng le chuseh chu kit lou a. Ajo langa kasei, Indonesia, acha, Jakarta, Singapore na. Oh, Singapore. Chu jong kache uva, Asian Baptist Youth Conference a jong pan kana la uva. Eiho cultural dance ho jong hi na. Athu chu Pathen thu a kabol. Ala chu folk tune a na. Ta chu kasa uva, lam jong kabol chu. Ale Asia sunga hung China, Hong Kong na. Tin le Singapore, Japan. Asia sunga um jouse chu cha khompi a chu hung a chu. Ale chu la kasa ho. Korea. Conference a, youth conference a chu hung uva chu, Asia pumpi conference chu. Jong chu mi ahung ho chu, thanom uva chu la. I la ho jong angainom u na. Lam kibol ho nga, thanom a hung lenglut uva, ka lam khom jing u na. Anom, anom chu. Acha, Pu Chonpao chun Pu La, Pa La. Oh, okay. Che chu, acheng chu. Pathen thu a kasem a na. A tune chu Pu La Pa La kai hi a, athu chu Pathen thu a kasem a. Lam jong kabol chu. Acha, acha. Oh, kipah um le jing in KGV hin, eiho India sung bou hilouvin. India sung bou hilouvin, foreign, Malaysia, Indonesia, chuteng le Singapore, even Singapore geiya, KGV hin, foreign country geiya pan agala ahitai ti chu director pu a kon ihe kit uvin kipah um le jing in pu na. Ahile tua hi, nang hi, na kum kum ijat hitam? Tukum hi 94 lam kajot ta hi. Oh, 94 running na. Langkhat a sei dinga chu, Pathen kahinkho hi avel vel a eijoppi ta chu kei. Kahinkho beina dinga jong taona jal a Pathen kahinkho ajop. Choi phatah a kavetna ahile. Pathen in anatong dinga, ama min a kalsong dinga, nam sunga dinga, hita kalsong dinga, eilhendoh dan a kahetna na. Oh, acha, acha. Hijeh chun ken jong, kanei lou thum lou va. Ta chu lamkaina kin bol a mun tina ana kikalsong hoi a. Mi banga nei jong kihilou chu. Ahivanga Pathen thu jal a chu. Kihol a, kibol a, kihol a, kibol a, ta chu kiche che a. Tu jenga jong hi, i kum jong, kum tam lang kihi ta, ahivanga Pathen thu ahi jeh a chu. Tu geiya ama kivahchoina lai chu. Oh, acha, acha. Henge, kipa um e, director pu hin tuchan geiya hi vahchoi la asahna lai. 94 years running ahitai tua hi na. Kipa um lheh jingin, tuni hin director pu hi veleu chun. Hichan geiya, ateh nung hichan geiya, 94 years chan geiya hi Pathen vahchoi la a thanom tah a halna nei tah a asah thei a le, eihon ipi bol ham na. Eihon jong tunin Pathen vahchoi la, i dam lai sunga sa dingin akigo hite. Aban tua in seina la chun na, pu na. Ahile, mun chom chom outside country tamtah i na che nau ho hi, financial, problem issue um teitei ding hin na. Ahile hiche sum le pai ho hi kon na pe uva, kon na topi uva, la non na kipohdoh uva, ipi tin na bol dan ham chi. Hijong hi sponsor um am? Sei ding khat na kidang thil tah khat chu. Eimite chu hetma banga sum nei kium lou chu. Ahivang kei hin athuhpa kahol jeh a na. Amaho jong chun themkhat khat jong kihol ji nau chu. Ahivang athuhpa kahol a kei hin sum hi kana kigin ji chu, tour kache diu teng le. Cha chu bhara ho jong keiman ta chu atamjo kana podoh ji. Kah kah amahon jong kito uva na. Kah kah le kato khom uva. Ahivanga kachena uva hi Pathen in na atohna. Miho lungthima Pathen thu seiya donation in bolpeh teng le, keiho le keiho kakipohdoh nau, kaliu nau jong hi atamjo hi kaliu kha ji lou ta chu. Min in kithopi nau chu na, aum teng le, keiho paisa chu kaman lou nau jong um a chu. Atam atam chu. Ahia chu iliuna jong tamna chu ahivanga Pathen thilbol thei kidang chu aumlou ahin umsah ji a na, miho lungthima thu ahin sei a, deh deh a, eiho lah a iche vang le kigenthei na chu. Itona tamna chu, ahivanga namdang te lah a iche teng le kiliu kha ji talou chu. Kahung kile teng le team member ho ta chu, akimu ho chu. Kale hop kit ji ta chu. Phone kakoi ji lou piu chu. Kamu dungjuia chu kakimanchah uva, aumlou le kin kahol a na. Hita hung kiche hin tin, ei jong Pathen lungsetna lo themkhat na kinei ji a chu. Bat lah jong kikicha lou. Ahivang chu, apet pet na da iga hol vang chu, jong chu recovery hung na tam ha chu. Kiliu behseh ji talou chu, Pathen natoh dan chu kidang ta chu. Kipa umin. Foreign geiya kache uva chu. Keihon kakihol uva kache jeng u. Ahivang amaho chun donation bolpeh ding tiu chu. Kanop lou u. Ajeh chu Pathen lenggam a dinga kiche a, aneilou, ineilou vang le bolsah u tin, nei le bolsah dau te kati uva. Adeh deh a cha chu speaker a Dino Touthang kapu chu. Dino chun, "He pa, offering bolpeh ding tiu ahin. Nakilena diu, naboi diu le, ibolsah mai diu hin tin. Kilena ding nanei nau le bolsah dau te. Missionary in kigel u te," tia. Adih e kati uva. Kabolsah lou ta chu. Keiho le keiho chun manage kakibol ta. Pathen thilbol chu kidang ta chu. Ama geiya chu keihon chalam kin kaholpeh jeng na. Ta chu kithi deh lou chu Pathen natohna, ipodoh ho chu kithi deh lou. An kipedoh mong mong nei u chu na. Ahile, tuchan gei a hi, hitia chu koima sponsor umlou a, umlou. Ama ama in na. An kipodoh a hitia chu che jing nalai chu na. Recording longpi kabol uva vang chu themkhat nam level a ibol diu atan. Themkhat donation bol u te ti uva, themkhat chu kasei le jong chu koi pouvin kidong lou. Igin chat chat khat le ni bou chu kidong ahi a. Atamjo keihon kakipodoh kit nauva. Ahivang chu keiho jong kaboi deh lou uva na. Pathen thilbol kidang chu. Eima ikipedoh phot le Pathen aban chu ama pang jeng a. Kipa um behseh jingin, ikihoulimna jong asot thim tan na. Chomkhat break la tin, neokhat refreshment chomkhat bol tin na. Aban teng le, aban ikihoulimna hung chal kit hitin na. Amen. Refreshment jong ibol tauvin, tun touna in ga khel hi lang ahi touna neo khat kiang ngat le anom chom in na. Kipa min abana ni kihoulim kit hitin. Kuki Gospel Voice Team hi tuchan a nahung chepi nauva hi hahsatna itobang bang, hahsatna gentheina itobang nana to uvem? Pathen jal a hi KGV hon hahsatna katona umlou. Chena vana jenga jong na. Alam lam chu um jenga. Gentheina katona umlou. Adeh deh a isopi ho, Naga ho lah deh deh a che le, ilah u hi angainom uva. Kipah jong kipah jiuva na. Kuki ho hi, nakihou le, nakina deh deh uvin. Akina lheh lheh nahiuvin, la nasah le tui nem, anem in. Atiuva. Totna hi ha, atah tah a chu. Kakipah, kipah u chu. Achu Naga lah a kache ho hi. Chule Reverend Seihulet ho loi na. Reverend Holngam loi. Reverend Deujapao loi. Amaho. Reverend T Lunkim, amaho speaker a, namdang te lah a kache teng le kapui ji chu. Indonesia chu kasei banga. Dino Touthang kapui uva na. Achu seh chu lou a, Holy Land a jong eina kou u chu. Acha, Holy Land ti chu Israel a? Jerusalem a. Jerusalem a. 1994 a chu hin kou uva. Na choir ho nan pui ding. Na hung lhun phot phot u le. Na umnau, asunga neh le chah chena vana ho, na boi lou diu. Na kilena diu, na boi lou diu. Hung lhung phot phot un lang. Ati uva, kouna nasatah in bol u chu. Ka address a kilah u ham jong kihelou. Tu geiya kho lekha kakoi chu, kalungset teng. Naga thuboi laitah ahi a chu arrange kibol ngap cha talou na. Kache lou ta chu. Chule, ajo a kasei banga, i long play nabol u hi. Mi foreign geiya che chu. Achu a kona chu eihet u ham ahilou le. William Carey Centenary a Calcutta na. Chang chu eina kou uva, lam jong na kibol kit na. Chang chu World Baptist a lamkai jouse hung a chu. Chang chu amaho jong, kei tah jong pon kasilpeh a. Kipa thu jong kasei a na. Hicha chu eihet u ham kati a. Holy Land a dinga phatah a. Hin kou u chu, kiche talou chu. Ajeh chu Naga thuboi a kigong thei talou. Chuchu akiche louna khat, pamai umtah khat na kahe na. Adang chu ahile. Eiho, North East sunga namdang lah lah chu na kiha chu na. Adeh deh a, Naga ho lah a vang chu iche a le, numa nom chu. A Jubilee uva jong eikou uva na. Sochunama a Angami ho kho a Jubilee anei uva chang chu lasa dinga hin kou u chu. Iti ti eina het u ham. A Kuki Gospel Voice chu ami eimani igel phah lou lou jong hin kou u chu. Tabanga chu kagel le Pathen in kidang tah in nam sung uva ana manchah khat na kahe na na. Ahia chu tunung tuban jong le. Khangthah hon. Hichu ahin het uva. Mabana amaho jong pan ahin lah uva. Mun dang dang a jong Pathen thu jal a kalson theina diu hi. Kapohnat khat hi chu. Eiho lah a kiloikhomna chom chom um jong le. Nam level a tah kiloikhomna hi Kuki Gospel Voice bou chu. Adang umlou. Hia chu. Nung jong le tabang khangthah hon pan hin lau hen lang. Na. Chusanga hoi jon. Gam hin chon hen lang Pathen lenggam dan hin tong leu. I nam sung jong khangtou inte kati chu. Acha, acha. Ahi. Kipa um tah in, tuni, Kuki Gospel Voice Team, North East India, Director pu toh kihoulimna, ina ngailhah ho chu veleu hen tuni chan geiya hi apan lah dan ho hi kitilkhou um tah ahin, chuteng le, nam pumpi a dinga hichan geiya hi pan ana lah a foreign country geiya hi ana che u ahitan in. Foreign country a che u chu, kithang-atna dia kasei ahipon, ahinla, apan lah dan pau chu nampi a dinga hichan geiya chu pan ana lah u ahi ti pa chu seidoh nom u ahin. Mabana jong, tua director pun ahin sei dungjuiyin, mabana jong hi, chi jom peh le, ti hi ama deisah ahin na. Hilai hin kaga sei nom khat chu pu na. Mabana hi, KGV hi, machal jing hen lang che jing hen nati am ahilou le, Golden Jubilee kichai le kichai jing tante nati am? Kagel khat chu ma. Tuchung Golden Jubilee kimang ding hi pan hin lah dan u kavet le. Teh le khang kisei talou a, Jubilee a dinga pan hin lah diu ta ho. Jong hi ana kigel dan chu ahile. Nam level a kiloikhom ahi jeh a chu. Hiche tuchung Golden Jubilee kimang ding jong hi. Association convention jouse a lamkai jouse pan lahsah ding. Na, Jubilee nomtah mankhom ding ti chu ana kigel chu. Acha, acha. Ahivang thuboi ahung um phat na hi, chu lunggel ho chu ana che thei talou. Tang chu aman lou la hai mo ahi jeh a chu. Ani khu be le, anai vel a, mi ijat ham, member ijat ham chun. Pathen thangvah khom a, het jing na song, memorial song beh chu tundoh ding kita kigong hita a. Chutilou le, thu le la hung boi lou le. Mission jouse a lamkai jouse khop khom a. Chuteng le, chakona hi mabana khangthah hon jong pan hin lah theina ding chu kigel hi chu. Ta chu chu hithei lou ding ta, phamo lheh jeng a hijongle. Khangthah ho jong Pathen hin mangcha uvin tin. Eima jong kilhasam ta a tua. Ei sanga gelkhoh thei. Mabana hung lamkai ding Pathen jong in gonpi um chen na. Acha, acha. Chu sanga thupi jo a nam level uva. Khangthah ho hung kiloikhom a. Adeh deh a vahchoi le sahna lama hi. Pan lah khom theina diu ahi. Ka gelkhoh pen khat hi chu. Okay. Ale, tua hi 50 years anniversary, 50 Golden Jubilee iman diu hitan na. Ale, Silver Jubilee kiti ho, Jubilee dang dang ho hi nana man kha uvam? He. Silver Jubilee hi Sapormoina KBC Centre Church hon eina manpi uva na. Acha, acha. Chule 35 anniversary hi. Tua kei compound na ana kimang a. Chule tua Golden Jubilee kigong kit hi ana. Cha thum vei na hung hi ding ta. Acha, acha. Jubilee hi hoitah a hung kimang jing. Ni na kipa me. Ahile, achaina in, i kihoulimna hung sot tan, achaina langin na, achaina lang chi ta ten pu. Ahile, tuni chan geiya KGV, Kuki Gospel Voice Team na, hichin la ho nasah ho hi, itobang bang la ham, koi sut, koi sah la ho nasah u ham? A la hi le, ken kana jih ho, ana kisa jih a na. Oh, acha, acha. Record ana kibol ho jong chu bol na. Oh, nang sem ngan la na. Dang kila lou na. Oh. Pathen eipeh a ana kisundoh ho chu, oh, kisa jeng hi a. Acha, acha. Ahivanga, mi gam a kache teng ule. Lekha them ho na. La lang bol thei jep ho, a la kale doh sa. English a kana sah jiu. Acha, namdang te la kache teng ule. Oh. Ahivang namdang ho hin, English che talou a, eipao jong ngainom kit chu. Iti chu na. Ya chu English a jong eipao jong kasah jiu na. Okay. Korea a Gospel Voice lou a. Kei kana che a chu. Baptist World Alliance. Korea. Vannoi leiset na Baptist jouse kiloikhomna. A kana che a chu. Hiche vangil chunglam. Ka vision la khu. Oh. Chu English a kale uva. Naga Choir a kana che chu. Oh, acha. La hi la eipansah uva. Chang chu chila chu kasah uva. Ko, akhut abe uva hallelujah sap jeng chila. Acha, acha. Vangil chunglam a ti la khu na. Angainom chu. Vangil chunglam a khun vantil ten la sa English a kasah u. Acha, acha. Pathen in kidang tah a la ho manchah chu. Nam nam te la iche jong le angainom u. Kipa umin, hiche la chu, ken jong kana ngainom tah la khat nahin na. A verse khat, a chorus khat hi kah jong le nan sa thei dem? Ache la khu ahung kon na gasei ta ding kati o. Oh, nge. Jan khat hi vision kana nei chu. Oh, acha. Ka vision a hi van gam a kana che chu. Oh. Ale, La kisa, agin a, angei dan, athupi dan chu, kaja chu. Kei jong chu kathanom behseh a kalhailut got chu. Ahile akul sung chu gate khat um a chu. Asunga chu la chu jena kisa chu. Kalhailut got le gate keeper hon eija nom talou. Ei, khongai, khongai. Hicha che ding khu cha register a min umlou lut theilou ahi. Ta register lim tan pho uva kamin ahin hol tau chu. Chomkhat jouva ahin phet uva, namin umna lut tan e tiu chu. Kalutna hiche la khu kisa chu. Ahile, kasah chu nom val jeng in tin. Kahung khah phat na hi light kakivah a, kajih ta chu. A tune chu na. Kajih a, thudan jong chu kajih a. Jana hi, choka langa guitar kakichoi a, kagasah a chu. Kona chu kahin jih doh a. Hiche la hi mun tina, ijat le kisah vang tun lou chu. Ahi. Van gil chung lam a khun vantil ten la sai, a pau vahchoina la ngei chu, laltona kimvel in lungdil in asa ve, a choinau la ngei van kipana. Na. Korea gam a Baptist World Alliance vannoi leiset kikhopna kahin sah vang chu, Hallelujah sap uva, au jeng u chu la. As, kipa um le, ken jong chu la cha tah tah na. Ka ngainom hi in, i gel a le, hitabang lhagao a, van gam ngaina la kiti hi na. Lhagao a penthahna ding tah ni ho in, chu chu a geldoh lou hi na. La jong hi mo sah sah hilou chu, Pathen Lhagao a sah ngai chu, lhagao nei hon ahin sah teng le lungthim a hung chang a chu na. Korea jeng a chu mi mission hijat hung a, vannoi leiset kikhopna ta. A choir chu mun tina hung a chu. Ahivang Russia kona choir khat hung kit chu. Chu chu tabang ham ti le, tehse ngen chu. Acha, acha. Numei jong pasal jong tehse ngen. La ahin sah chu. Koimacha amo um kim talou chu, kiti jeng a. Adih chu, tehse hi banga la, kipah tah, thanom tah ahin sah chu, mi lungthim jouse asut chu. Hijeh chun vahchoi la vang hi. Pathen manchah mihon asah teng le angai ho jouse lungthim a jong chang ahi chu. Hijeh chun vangil chunglam jong hi akisahna jouse a min angainomna chu vision la chu. Oh, ahi. Ale, pu tua hi na. La nan sem hi. Tu chana hi la hi ijat na semdoh tam? 600 val ta. 600 val tai na. 600 la, 300 val hi abu a. A solfa toh kajih doh a, bu a kasem a na. Abana ho hi kichat doh jou talou hi la. Acha, acha. Sum le pai kinei lou jeh a, kibol jou talou. Khangthah hon ola an kibol ngal lou le, kin kajo lou ta. Acha. Kipa um lheh jengin. Ahijongle, ikihoulimna anom in na. Tuna, nidang phat teng jongle, abana nasei kit thei jongle, sei kit hite na. Tunia dingin hichan hin chai hite na. Kipa um behseh jengin. Kipa um e. Sopi u le naote ho. Tuchan geiya hi, KGV, Kuki Gospel Voice Team hin pan ahin la, nam sunga dinga pan ahin lahna hi, tunin, director pu a konin ihesoh kei, imusoh kei tauvin. Abana jong hi, team a dinga, tuchana hi nam denomination kikhen louva, member ho hi hung jao ahin, tuchan hi Pathen phattheiboh pumin, ahung che jom jing uvin, KGV member a patsah a lhagao lama halna kipana neiya, Reverend, Pastor, kaidoh tampi um tan. Chuteng le service thupi tahtah bol jong tamtah um tan. Hichun tunia jong hi KGV member a dinga sopi u le naote ho koima then aumpoi. Najao nom a le nahung jing thei hi. Na, una. Najao nom a le, tua jong hi kot akihongin ijao thei nalai u hi. Koima khentum aumpoi. Ti chu, nia, director pu a kona ihetdoh hin tin kipa um lheh jengin, hichan hin ana chai u tin, aban jong le KGV in pan ana lah dan ho, ipi ipi activities ho hi tamtah ina vet kit diu ahi ti chu kihetsah u ahi, kakipah e. Kipa um e. Kipa um e. Kipa um.